Na, ọni wa. Wa vu iran rrie owa nẹ. Yes, good morning, my people. Ivbi Ẹdo mwẹ. This is Enogie one of Dutchland. I have a short message for Ekia Queen. Ekia Queen. Ọmwa ne imẹ like, ẹ wẹ wa khin, ẹ u ye khin. I khian kha nian rhunmwuda maybe wẹ vbe okha mwẹ vbe one or two issues. Ne I do ladian, ne I do aro vbiọ. Do I ro vbiẹ wẹ ban o, I to ghe. I gha ro vbiẹ wẹ vbe platform ọvbokhan mwẹ ban. But I vbe do tota, na vbe do ro ẹre. Ọmwa ne ọ khọe rri evbare vbe ẹko ẹre, ẹ i mẹ khin. Ẹghẹ ne imẹ, ẹghẹ ne ọvbokhan mwẹ na mwa vbe last year, ne ima vbe pa na gui, ọ do zẹ wẹ, emwa do rẹn wẹ, mẹ vbe pa, ọvbokhan mwẹ a mwa. Then mẹ vbe pa na gui, ọmwa rhọkpa ghẹ rẹn wẹ, ọvbokhan mwẹ gha mwa sef. Stress ne a ya ọvbokhan mwẹ la vbe ẹghẹ nii, I ma ho ne I do vbe ye uwẹ la. So, Ekia Queen, emwi ne I rre do ta, ma gberra wẹ, ọvbokhan mwẹ ẹ ghi reply wẹ. I ma ta na, mẹ la wẹ nẹ, vbe guan yọ nẹ. Ọvbokhan mwẹ wẹ video ni fo nẹ ban, na vbe do tota, na vbe ro ẹre, because ọmwa ne ọ mwẹ a soft heart, ẹ i mẹ khin. Avbe Vera ne uhunmwu dan, kevbe Frankie, kevbe Frank, eni ọ do yi mẹ do a mwẹ wicked mind vbe social media. So rhunmwuda ọna, Ekia Queen, ọvbokhan mwẹ ghi reply wẹ, video ne uwẹ vbe ru ban, wẹ ghẹ i vbe reply ọvbokhan mwẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne ọvbokhan mwẹ na te vbe rhie advice ni nuẹn. Wẹ vbe rhie ne imẹ vbe uwu last 2 weeks. You understand? Ọvbokhan mwẹ ma ladian dẹ, ọ na gha rhie advice ne ọ da fo wẹ. Ọ vbe sẹ ne ọvbokhan mwẹ na vbe te vbe rhie advice, ọ na te vbe rhie nuẹn wẹ, ọ ma te vbe ta ẹmwẹ dan, ọ wa ghe video ne ọvbokhan mwẹ ya gu ẹre guan, ọ ma rre ovbi ẹre, irẹn ghe emwa vbe ya bọkhọ ni yọ wẹ ko. You understand? But I tama ọvbokhan mwẹ nẹ ba wẹ ne ọ re wẹ rre. Uwa mwa na, la wa mu ayọn mẹ, ne I ya na erhunmwu nẹ. Ekia Queen, give me that vodka, baba. Ekia Queen. The white one, yes. Wa biẹ mẹ ọmọ mi o. You will not die during labour. Vbene Korah ya biẹ mẹ ọmọ mi o, erha uwẹ aro ya biẹ mẹ ọmọ mi o. I mwẹ soft heart gbe. I khian do ladian na ni do aro yọ. Rhunmwuda emwi ne a ya ọvbokhan mwẹ ya ru, vbe ẹghẹ ne ọvbokhan mwẹ na mwa. Ọ ya ọvbokhan mwẹ wa vbe a ru live video vbene uwẹ wẹ na. Mẹ ọ vbe a ladian do a ruẹ, but irẹn stress ne ọvbokhan mwẹ pass through a period ni. Ọ si ọmwa khian mwẹ ọdọ, u mwẹ ọdọ ne ọ mwẹ mind. Then imẹ na mwẹ mind, igbe ọvbokhan mwẹ survive ẹre. Ogun from left, right, center. Ẹbọ dan from left, right, center. Mẹ ọ gha khama ọvbokhan mwẹ wẹ, "Honey, honey, let's go and make love. Honey, gu mwẹ fry turkey nuẹn." Ya isaga ẹre vbe nẹ vbe I do pẹtẹ ọvbokhan mwẹ vbe owa. She was not happy with that saga that happened then. My wife was not happy, but mama I gha mwẹ choice. Rhunmwuda I make na na gui. So, emwi ne a ya ọvbokhan mwẹ ya pass through ni, I khian do la, I khian do. Mama, come and carry your milk. Mommy, mommy. You know, the truth be told, the advice your wife give to her was insult, not good advice. Wa ẹwẹre, avbe commenters na, avbe commenters na, wa sẹ nene problem. Gualọ ne commenters na, ọ si problem. Mẹ ma ye vbe Vera. I ma ye vbe Sarah, ne ọ wa, ne ẹmwẹ human sympathy ne ọ rhovbiẹ, okhuo nọ amwa. Ọni quiet. Iwe ne uwẹ i guan yọ, ah. Iwe ne uwẹ i guan. Ah, vbene imẹ tota do dẹgbe o, ẹwẹ, this woman is pregnant. Dọmwa rhovbiẹ, not you, not my wife. Ẹ o, iwe dọmwa saga e. Ọni. Wa vbe ye ki, ọ wa e respect ni wa, ni wa, ni wa ghe. Ẹ la ọ. Ọ saga mwẹ vbe ihan mwa. Ọni. Ma vbe rre do saga, ma vbe play back with Ivo. Iwe the video camera, even we gha wi mẹ, ọ gha di mẹ. Eni a gha ma uwẹ ne wa wẹ tobọ wẹ, ẹ i wẹ la wo, wo yẹn gu khuọn vbe, you are pregnant. I did not insult her on that video. I can never insult her, but you coming out insulting me. Ya ye school ba ma. Udu wa vbe ye ki, sẹ wẹ a nẹ. Wa dẹgbe ladian mi ladian, but for today, I don't leave you. Ọ vbe ladian nẹ, ọ vbe ladian nẹ. Ẹ vbe ladian nẹ, rhunmwuda mẹ ye yere vbe ẹdọrriọ ni, wẹ vbe khama mwẹ wẹ. Ẹ o, vbe ẹghẹ ne kia kui, vbe ẹghẹ ne kia kui, iran na advice mwẹ. I na wẹ ne I ladian nẹ, you told me, you, ẹhẹn, I na wẹ ne I saga ẹre, so wẹ vbe saga ẹre nia, rhunmwuda iran mwa, for the sake of me, though wẹ o ka mu mwẹ vbe owiẹ na ba o, but mẹ ghi vbe do tota o, I na do find out wẹ, ẹ o, it's not the best way to go. Ọ gha wa biẹ ne banner, ẹhẹn. Ọ na i wa, Ekia Queen, wẹ na wa biẹ ne banner, na wa miẹn wẹ, de te uwẹ biẹ ne banner, saga continue nọ, because u biẹ nẹ. Ẹhẹn. But now, u ma he biẹ, Osanobua ne ọ gu ẹ biẹ mẹ ọmọ miẹn ru, Ekia Queen. Udiẹn wẹ, ya ni erhunmwu nuẹn. Ekia Queen to atọ. Ah, who that smoke? Honey, e bread wẹ mu ye, viọ turkey yọ nian. Viọ turkey nọ, viọ turkey nọ rọ, ne so yi ruọ. Ekia Queen. Ekia Queen sa emwa na na. I rhie glass mwẹ ya ọre. Ekia Queen. Wa tọ vbe agbọn, wa kpẹ vbe agbọn. Vbene I block emwa ne ọ guan na. Emwi ya fẹfẹfẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ. Emwi ya fẹ ne a ya gualọ orhiọnmwẹ, ọ do khian use. Ekia Queen, te u gha tọ vbe agbọn, te u gha ma, vbene I block Adam Smith na, wa sun wu. Avbe ashawo ni rre social media. Ekia Queen ma yan ẹbọ, ọmọ ne uwa mwa ni, wa biẹ mẹ ọmọ miẹn ru, owu khuọnmwi, I gha tie ẹbọ nuẹn, ẹgui. Ekia Queen, emwi ya fẹ ne a ya yan agbọn, te ọ gba te ọ yan nuẹn. Wa biẹ mẹ ọmọ miẹn ru, vbene Kora vbe biẹ, ọ na vbe do ghọghọ, erha uwẹ a vbe biẹ. Uwu erha mwẹ sẹ yi, erha mwẹ ne ọ la wowo, erhunmwu na ne ọ rhie guẹ. 546 people ghi mwẹ owiẹ na, Ekia Queen te u gha ma vbe agbọn. Uwa mwẹ mwẹ a? You for no advise am, avbe we, avbe comment section nọ wa. Avbe ashawo, ne emwa na advise mẹ ni vbo, ne uwa de vẹ gua, erha ne kia vẹ, ne kia vẹ ya wẹ, e fast, wẹ fast and prayer. E fast and prayer, e fast and prayer ne lọlọ ru. Ẹ i mẹ ya sua ye school na nu, ne uwa zagha. For no advice, for no advice. Iye tama, iye tama uwa wẹ, ọvbokhan mwẹ reply ẹre. Wa i te for no advice. Uwa ho uwa vbe agbọn. Avbe ashawo. Ya ghe Vera ro vbe 24 bit. Ya do kpẹ eban. E Vera ro vbe 24 bit. Wa ma lẹtẹ ne uwa khama Vera wẹ, Vera. Iziogbẹde, aka Ekia Queen, Ekia ne u ya rhie ovan na, wa ru Ekia sẹ ọmẹ. Ọ ta ẹre, wa mẹ ghẹ ya ru Ekia ọdafẹn sẹ ọmẹ. Ekia Queen, ẹdẹ ne uwa biẹ, you will give birth like the Hebrew women. Ne I ya fẹ ne a yan agbọn, te ọ gba te ọ yan nuẹn. Mẹ nene ugie ọnii ru na nuẹn, ya ba ne ọ ba sẹ nuẹn vbe eni Jesu. Sẹ, idigun nẹ be rẹn. Emwa ya fẹ ẹmwẹ okpia vbe okhuo ne ọ rre Facebook. Iran gha su ruẹ vbe ẹdẹ ne ẹdọ. Iziogbẹde ne ọ ye Ekia Queen rhie ovan. Wa tọ vbe agbọn, wa kpẹ vbe agbọn. You will hear the cry of a baby in your house. Wẹ vbe ọdafẹn a vbe tọ vbe egbe. Ẹbọ na te lele egbe. Ẹ lele odegbe sẹ owa. Ẹbọ, ke ẹbọ na rhirhi tie nọ ye social media, ẹ ghi gbe uhunmwu. Wa tọ, wa sẹ ọdọ na nọ ta. U gha ye ọkpa o, ọ i ma nuẹn. Wa ye eva o, ọ i ma nuẹn. Ukpa diguẹ biẹ o, izi ogbẹde ne ọ ye kia kun rhie ovan. Ukpa diguẹ biẹ o, ukpa diguẹ biẹ. Okpia vbe okhuo na fast and pray mẹ, ọ na khin mwẹ ọse. Kẹbọkẹbọ ne a rhirhi vbe tie nuẹn, te ọ khin vbe ọse vbe ne ọ ma. Elọlekia vbe iro ẹre, iran na fast and pray mẹ, ẹdẹ ne iran fast and pray mẹ ni, ẹdẹ ne iran break dry fasting, ẹdẹrriọ a rhie khama mwẹ wẹ ne I do suẹn school. Ẹdẹrriọ ọvbokhan mwẹ vbe monetize. Kẹbọkẹbọ ne okpia vbe okhuo rhirhi tie nuẹn. Ọ gha sẹ ẹdẹ ne uwa biẹ, te uwa biẹ, u yo okpọ ọmwa udugie. Emwi dan ne ọ rrọọ gha ghian, emwi ne ọ ma ne ọ rrọọ, ọ gha wẹ. Izogbẹde, erhunmwu ya fẹ ne I na nọ vbe owẹ na, te ọ sẹ wẹ obọ vbe ne ọ ma.